Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin, byd o eiddo newydd sport. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Beic. B-E-I-C. Beic. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau gyda ni yn nawr. Hwrei! Beic. Beic. Beic mawr. Beic bach. Beic. Beic coch. Wyt ti'n gwybod ble mae'r beic yn cuddio? Da iawn ti. Beic. Beic. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Beic, beic, beic yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau eto. Dir nawr. Hwrei! Beic! Beic! Gweidda gyda fi. Beic. Da iawn
ti? Wyt ti'n gallu dweud beic? Da iawn ti. Beic mawr. Beic bach! Beic! Beic coch! Wyt ti'n cofio ble mae'r beic yn cuddio? Da iawn ti. Beic! Beic! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Beic! Beic! Beic yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesaf.